I Tūranganui-ā-Kiwa ngā māngai o te Komiti Whiriwhiri i ngā Take Māori o te Whare Pāremata i te rā nei, e whiriwhiri ana i ngā whakataunga Tiriti a Ngai Tāmanuhiri me Rongowhakaata. O Ngai Tāmanuhiri e. Kia tere te whakahoki mai i a mātou rawa, te whakahau a Ngai Tāmanuhiri. Pirangi nei mātou kia whakatere haere atu ērā āhuatanga nō te mea ko nui kē ngā mahi, ko koinei te āhuatanga o tēnei kaupapa, ko nui, ko mahia ngā mahi engari kei te haere tonu te kāwanatanga i ruta tērā o te mea me ngokingoki haere kei te haere āe pērā tō rātou. I raro i tā rātou whakaaetanga me te Karauna, ka whakahokia ki te iwi ētahi wāhanga o te maunga Te Kurī a Pāoa me te 11 miriona tāra. E whakahokia mai nā whenua, nā mea o Tāmanuhiri ki a mātou, engari ko te mea nui, ko tērā te mana o Tāmanuhiri kua whakahokia mai ki a mātou. Āe. E tautoko nei ngā whanaunga o Rongowhakaata, he kaupapa tēnei kei te whakatōroahia te whakamana i tō rātou kerēme. Kia tere, whakamanahia tēnei pire, kia whakahokia mai ngā rawa ki a mātou o Rongowhakaata, o ngā uri o Te Kooti Rikirangi. Kua roa rawa mātou e tatari ana. He rahi ake te wāriu o te whakaaetanga a Rongowhakaata, 22 miriona tāra, me te mana ki tō rātou marae Te Hau ki Turanga, kei Te Papa Tongarewa e tū ana. Kia hoki anō tātou ki te Whare Paremata mō te pānuitanga tuarua, ā, ka mutu ko te pānuitanga tuatoru, ā, a te tauhou Māori, arā, ko te Hūrae, ko te tūmanako, ka whakahokia ngā rawa, ā, ki a tātou. I taua wā rā anō e ai ki ēnei iwi ka tīmata te whakatinana i ngā wawata mō ō rātou uri. Irina Smith, Te Karere.